Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua txhua leej txhua tus. Kuv vam thiab cia siab tias tag nrho kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, es rov qab los mus ntsib tsoom niam cov txiv tsoom phooj ywg sawv daws txhua txhua leej nyob rau sij hawm caij nyoog no. Kuj yog kuv yuav rov qab los mus muab tej niam tej txiv tej phooj tej ywg tej nkauj muam sawv daws tej dab neeg xwm txheej uas sawv daws xa tuaj pub rau kuv tham es kuv yuav muab nws tham ua ntu zus rau peb mloog ua kev lom zem, mloog ua si laug lub caij lub nyoog, laug lub hnub lub hmo, koj txhob ntev ntev no na. Es lub sij hawm no lossis yog lub caij nyoog no, kuj yog kuv yuav rov qab los mus muab ib zaj dab neeg tham txog kev khaum kev npam. Zaj no mas hais tias siab phem quab yuam nkauj ntsuag thiaj li npam, mas txawm yog ib zaj hais tau yam txaus ntshai thiab yam khib siab kawg nkaus li. Es nyob rau caij nyoog sij hawm no los kuv ho yuav los mus coj lossis yaum caw tag nrho kuv tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg sawv daws txhua txhua leej txhua tus, es ho ua lub siab ntuj ntev los nrog kuv koom mloog nyob li zaj no thaum pib mus kom txog ntua rau thaum xaus. Es cia seb zaj no kuv ho yuav muab nws tham muaj pib muaj xaus thiab muaj kev txaus ntshai mus zoo li cas na. Es los peb sawv daws ua siab ntev nrog kuv sib cog mus mloog nyob li zaj no xws li nram qab no. Mas nyob rau zaj ntawm no los nws kuj tau hais tias, nyob rau yav ntuj qub qab ncua sij hawm puag thaum ub, nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd mas lub niaj lub xyoo lub sij hawm kuj tsis nco qab zoo lawm. Tab sis sij hawm thaum ntawd ces thiaj txawm tau muaj li ib lub zos Hmoob. Lub zos Hmoob no mas nws kuj txawm yog ib lub zos Hmoob uas yeej loj tsawm tsawv lawm, yeej muaj thaj tsav li 20 tawm yim neeg uas nyob rau ntawm lub zos ntawd lawm thiab no na. Ces nyob rau hauv lub zos hauv mas thiaj txawm tau muaj li ob tug niam txiv hu ua ob niam txiv Ntxoov Riam no. Ob niam txiv Ntxoov Riam ntawd nkawd kuj sib yuav los mus tau li ob peb lub xyoos lawm. Yog li no, ob niam txiv Ntxoov Riam ntawd nkawd kuj muaj ib tug me ntxhais lub npe hu ua Nkauj Ntsuab. Ces tus ntxhais Nkauj Ntsuab ntawd tom qab muaj tus ntxhais Nkauj Ntsuab li no lawm, ces xyov yog ua cas Ntxoov Riam thiab niam Ntxoov Riam nkawd txawm cia li tsis muaj ib tug me nyuam li lawm ntag. Ces nyob rau thaum no ces Ntxoov Riam thiab tus nyab Ntxoov Riam no nkawd kuj nrhiav neeb nrhiav tshuaj rau tus nyab Ntxoov Riam no. Txawm yuav nrhiav neeb nrhiav tshuaj npaum cas los tus nyab Ntxoov Riam no yeej tsis muaj me nyuam li lawm ntag na. Ces yog li ntawd sij hawm ntawd ces Ntxoov Riam thiaj hais rau Ntxoov Riam txiv hais tias, Ab txiv, xyov ua cas li lauj, xyov ua cas nyab wb es muaj uas nim no tus me ntxhais Nkauj Ntsuab li no tas xwb ces nyab txawm tsis muaj me nyuam li lawm es yuav yog tim dab tsi? Es nej cov laus ne puas paub tshuaj li cas muab coj los mus rau nyab noj lossis yog hais tias puas paub leej twg txawj neeb li cas? Mas thaum no Ntxoov Riam txiv mas yog ib tug leej txiv yeej muaj hnub nyoog thiab yeej laus lawm. Ces nws yog ib tug leej txiv uas me ntsis kov cov tshuaj toj siab ntawd no na, tiam sis Ntxoov Riam txiv mas txawm yog ib tug leej txiv uas laus lawm tab sis nquag nquag kawg nkaus li os. Nyob li sawv ntxov tsees xwb ces qaib qua laws thawj tsig xwb ces nws sawv tsees ntag na. Nws yeej quav yeeb thiab tab sis mas nws sawv tsees, ces nws los theeb tsuag tsuag ob peb kab yeeb tag nrho xwb ces nws sawv tsees ntag ces nws yeej tawm plaws mus nraum zoov ces yeej mus daws kiag nim no hlua nyuj hlua twm, ces yeej tiaj lias mus rau puag pem uas tej hav zoov laus hav zoov loj, ces yeej mus luag taws luag ntoo rau puag pem lawm no. Ces yeej tseem nquag nquag kawg nkaus, yeej muaj hnub nyoog thaj tsav li 60 tawm xyoo li no lawm los yeej tseem nquag nquag kawg nawb. Ces yog li no ces thaum no Ntxoov Riam hais li no rau Ntxoov Riam txiv ces Ntxoov Riam txiv tias, Me tub lauj, tsis paub hais tias xyov yog nyab neb uas niaj hnub niaj hnub mus ua teb es Yog nim no nyab neb mus raug dab zaj pom, mus ntshai toj pob pom, lossis yog hais tias mus ua li cas thiaj tsis muaj me nyuam xwb. Es yog li no ces kav tsij yeej meem mus nrhiav neeb nrhiav tshuaj tiag tiag, txhob cia tus nyab kuj nim no raug ntev ntev na. Yog koj cia raug ntev ntev lawm ces tsam ib ntsis lwm hnub ces ho tsis muaj me nyuam lawm lauj tub lauj. Thaum no ces Ntxoov Riam txiv txawm hais no rau Ntxoov Riam no. Ces Ntxoov Riam los yeej rau rau siab nrhiav neeb nrhiav tshuaj los mus kho Ntxoov Riam poj niam tas zog. Ces tom qab ntawd ces tsis muaj me nyuam tiag li lawm lauj. Ces Ntxoov Riam txawm khav khav khoob rau Ntxoov Riam poj niam hais tias yus yog ib leej txiv neej lossis yus yog ib tug tib neeg Hmoob mas yog tsis muaj ib tug tub los mus tuav ncej dab ncej qhuas, ces thaum no yus ua neeg nyob los tsis txim txiaj dab tsi. Yog niam Ntxoov Riam kav no ces cia uas Ntxoov Riam yuav ib tug niam yau no na. Ces niam Ntxoov Riam los niam Ntxoov Riam yeej tsis kam li ntag, niam Ntxoov Riam hais tias lam tau na, thaum ub es kuv los yuav koj es kuv zoo zoo nkauj na, kuv twb muaj me nyuam na, koj tsuas nrog koj koj tsis txawj siv, koj tsuas nrog koj koj tsis txawj txuag. Es ua tom qab ntawd es kuv tsis muaj me nyuam ces koj txawm yuav mus yuav niam yau no kuv yeej tsis kam kiag li. Ces Ntxoov Riam thiab tus niam Ntxoov Riam no nkawd sib hais tsis sib haum na. Ces yog li ntawd ces niam Ntxoov Riam thiaj li tau khiav mus neej mus tsav no. Thaum uas mus txog neej mus txog tsav ces thiaj li tau mus piav tej teeb meem hais tias yog nkawd tsis muaj me nyuam es tus vauv, lossis yog hais tias lawv tus yawm yij yuav mus yuav poj niam xwb, yuav yuav niam yau xwb no na. Ces thaum no niam tais thiab yawm txiv thiaj tias, o, yog li no mas tsis muaj me nyuam xwb ces ua no, mus tos uas nim no neb los nrog wb nyob rau ntawm no es wb mam li kho neb no na. Ces txawm tuaj mus hais tus vauv Ntxoov Riam. Ces vauv Ntxoov Riam thiaj tias, neb ua niam ua txiv yog hais tias neb muaj peev xwm kho tau no ces mus los kuj sim mus xwb no na. Tab sis mas tus niam Ntxoov Riam no mas ntshe yog raug dab lawm los yog ua cas no. Ces txawm li ua nim no Ntxoov Riam lawv lub cuab yim neej ces sib tham haum li ntawd ces lawv txawm li tsiv teb tshem chaw, ces txawm mus raws neej raws tsav, ces txawm mus nrog neej nrog tsav nyob no na. Mus txog ces niam tais mas txawj txawj muab tshuaj tas zaj tas zog, ho ua neeb los ua tas zaj tas zog ces nim no tus niam tais hais tias yeej yuav muaj xwb tab sis mas neb mus raug ntev lawm, ces muab tshuaj los mus pab, muab tshuaj los mus rau tus niam Ntxoov Riam no coj, thiab tsis tas li ntawd ho yuav muab uas ua neeb kho ces yuav kho kom puv li peb xyoos, ces yeej yuav muaj xwb no na. Ces lub sij hawm thaum ntawd uas khav khav khoob li no los mus ces tus me nyuam ntxhais nkauj ntsuab ntawd twb muaj 8 lub xyoos lawm no. Ces yog li no ces tus ntxhais nkauj ntsuab no twb txawj txawj mus de zaub noj zaub npuas, thiab twb txawj txawj mus txiav es dej txiav taws, thiab yeej mus ua tau liaj tau teb pab tau niam tau txiv qhov me ntsuj me ntsis nyob rau hauv vaj hauv tsev, leej niam leej txiv los yeej dim tes lawm thiab no na. Ces yog li no ces thaum no leej niam tais txawm ua ua neeb kho puv li peb xyoos, ces cuag li yeej raws seem tes thiab yeej raws lus tham thiab. Ces ua cas niam tais ua ua neeb tas ces puv peb xyoos ces tus nyab Ntxoov Riam lossis yog hais tias tus me ntxhais ntawd nws txawm cia li muaj me nyuam no. Thaum uas muaj me nyuam li no lawm ces nim no raws li kab li kev cai Hmoob poj ua tseg yawm ua cia ib txhiab ib txhis txhua txhua tus poj niam kev cai ntseeg dab na. Peb Hmoob coj kev cai ntseeg dab ces thaum koj tus me poj niam lawv mus muaj ib tug me nyuam nyob rau hauv plab lawm, es yuav txog caij los mus so lossis daws cev ntawd mas koj yuav tau npaj ib tug me tsiaj lossis yog ib tug npua coj los ua ib thaj neeb kho koj tus poj niam no na. Thaum koj ua thaj neeb kho koj tus poj niam ces koj yuav tau kom tus txiv neeb ntawd ua neeb mus faib siav nyiaj siav kub, faib niam siav rau niam, faib me nyuam siav rau me nyuam nyob rau sab nruab yeeb. Es tom qab tus leej niam yug tau tus me nyuam los, los kom leej niam muaj leej niam siav, me nyuam muaj me nyuam siav na. Mas qhov no mas xyov tej zaum muaj coob leej ntau tus hais tias lam ua xwb, lam ua xwb. Tiam sis qhov no mas kuv yeej pom kiag thaum ub kuv muaj ib tug niam dab laug kiag thiab os. Twb yog ua ib lub neej txom txom nyem es nim no tu tsis tau qaib, tu tsis tau tsiaj txhu, tu tsis tau npua, es txawm tsis muaj thaj neeb no coj los mus ua ib thaj neeb kho, txawm hais tias tsis muaj dab tsi os. Nyob li peb Hmoob pheej ua tab sis mas nyob li tej Nplog los tsuas, los sis yog luag lwm haiv neeg luag yeej tsis ua li. Es luag cas luag ho yug tau me nyuam na? Tej no ces ua kom tau nqaij noj xwb tsis ua. Nyob li uas tus dab laug ntawd txawm tham thiab nws txawm li ntawd no na. Ces tom qab ntawd ces ua cas yug tau tus me nyuam los tiag. Ces tus me nyuam poob nthav los ces nim no tus me nyuam quaj tau ob suab xwb no. Ces tus me nyuam di ncauj txawm li dub zus dub zus dub zus dub zus ces niag me nyuam cia li yuav tuag li lawm lauj. Thaum no tus leej niam hlub hlub ces tus leej niam muab coj los mus puag kiag. Tus leej niam thiaj li tau hais tias, soj, muab los kuv sim nqus soj ua cas nws txawm tsis ciaj thiab. Tus leej niam thiaj tau npuav nkaus tus me nyuam lub qhov ncauj, ces tus leej niam thiaj ob nqus peb nqus tag nrho, niag me nyuam rov qab quaj nto plaws na. Thaum tus me nyuam quaj nto plaws li no lawm ces tus niag niam dab laug ntawd ces ntsej muag ces txawm cia li uas dub zus dub zus ib yam tus me nyuam ntag. Ces lub zog ces txawm ntaug zus ntaug zus ntaug zus ces tus leej niam cia li tuag ces cia li tseg tus me nyuam ntawd no na. Ces qhov no ces yog kev uas tsis faib siav nyiaj siav kub, tsis faib niam kom niam muaj niam siav, ho me nyuam kom muaj me nyuam siav no na. Qhov no mas yeej yog muaj tiag tiag li os, nws kuj tsis yog lam dag na. Ces yog li no ces yuav kom uas muaj coob coob txhua txhua tus kuj yuav tsis yog, tab sis nws kuj muaj qee leej qee tus lossis yuav muaj qee zaus kuj thiaj yuav zoo li ntawd xwb. Ces nyob rau ntawm uas ob niam txiv Ntxoov Riam no ces tus me poj niam mus nrog niam tais yawm txiv nyob ces niam tais yawm txiv txawm ua ua neeb, ces thiaj tau muaj ib tug me nyuam rau hauv niam Ntxoov Riam lub plab no na. Tab sis mas niam Ntxoov Riam no nws lub plab mas yog ib lub plab zais zais me nyuam, thiab thaum ub no mas lawv hnav zam Hmoob xwb ces hnav tej lub niag sev loj loj ces lawv txawm muaj me nyuam los lawv muab lawv tus me nyuam zawm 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 tas zaj tas zog. Ces sij hawm thaum ntawd yeej paub hais tias muaj me nyuam lawm, tiam sis xav hais tias ntshe yuav tsis tau txog caij yug thiab yuav tsis tau xav tias yuav txog caij so. Ces tom qab hnov nti nti ntawd, ces twb nim no yuav txog caij so na. Ces thaum no lawv laij tsis tau, tuav tsis tau lub hnub nyoog ntawm muaj tus me nyuam, ces lawv xav hais tias ntshe tus me nyuam nyuam qhuav muaj li tsib rau hli xwb, ces ntshe tseem tshuav li peb hlis ntawd lossis ob hlis ntawd mam li yug. Ces txawm li cia kom txog caij twb yuav yug tso mam li uas los mus ua neeb kho tus me nyuam, thiab mam li los mus ua thaj neeb faib siav nyiaj siav kub ntawd. Tiam sis ua cas nyob tsis ntev xwb, thaum me nyuam twb txawj txawj nti ntawd ces twb yuav txog caij yug. Ces txawm nyob nyob tau li 20 tawm hnub tom qab ntawd xwb ces ua cas niag Ntxoov Riam txawm li mob mob plab ces ua cas txawm cia li txog caij yug me nyuam no na. Thaum yug me nyuam ces ua cas zoo nkaus twb tsis tau puv caij puv nyoog los sav, ua cas txawm siv yug me nyuam los lauj. Ces thaum yug kiag tau tus me nyuam poob nthav los ces tham li hais ntawd, tus me nyuam poob nthav los txog ces tus me nyuam yeej tsis muaj das tsis muaj zog li ntag, quaj tsis taus li ntag na. Ces niam Ntxoov Riam plhws zog ces niam Ntxoov Riam hlub hlub tus me nyuam ntawd, ces kuj yog ib tug tub. Ces nyob rau thaum no ces Ntxoov Riam ob peb nqus ob peb nqus pa rau tus me nyuam los tus me nyuam yeej tsis, nim no quaj yeej tsis nto. Nyob rau thaum ntawd ces lawv thiaj cem zom pes zaws hais tias, muab rau nyab nqus, muab rau ua niam Ntxoov Riam nqus no na. Niam Ntxoov Riam yog niam ces muab rau niam Ntxoov Riam nqus. Sij hawm ntawd mas lawv kuj tseem tsis tau paub hais tias yog me nyuam thiab leej niam sib txeeb siav no. Niam Ntxoov Riam txawm li nqus kiag ces ua cas tus me nyuam txawm cia li quaj nto plaws no na. ces yeej ua rau lawv yeej zoo siab thiab no. Tiam sis sij hawm ntawd mas nim no yug tau tus me nyuam ntawd los ces tshuav tus me nyuam lub tsho txawm tsis tau pluam hauv tus leej niam lub cev los. Yog thaum nqus no ces tus poj niam cia li lub dag lub zog ces txawm tas zuj zus, ces cia li muab tsis tau ntsub tsis tau uas tus niam Ntxoov Riam tus me nyuam lub tsho tseem khuam nyob rau ntawm niam Ntxoov Riam lub cev ces ntsub tsis tau los li lauj. Thaum ntawd na tsis pluam li lawm ntag. Ces thaum no lawv txawm sib pab sib pab sib pab lauj, pab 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 ces niam Ntxoov Riam txoj pa ces yau zus yau zus yau zus. Ces yog li no lawv thiaj tias tsuag tsuag sib pab tsuag tsuag tsam ib ntsis ces nim no uas ho tsis tau tim lub tsho ho tsis pluam thiaj ua li ntawd. Lawv rub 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 ces sib pab sib pab tau nkaus lub tsho me nyuam ntawd poob thav los, ces niam Ntxoov Riam siav tu nrho na. Ces thaum niam Ntxoov Riam siav tu nrho li no ces tshuav tus me nyuam mos mos xwb lauj. Ces thaum no lawv thiaj li tau muab niam Ntxoov Riam coj los mus pam. Tau li ob nyuag hnub peb hnub ntawd ces thiaj muab niam Ntxoov Riam kwv coj mus faus. Sij hawm thaum ntawd tus me poj niam nws tuag lawm, es tso tus me nyuam rau Ntxoov Riam xwb. Ntxoov Riam mas thiaj txawj txom nyem, ib sab ua niam ib sab ua txiv, ib ke mus nrhiav noj nrhiav haus ib ke los tu tus me nyuam. Los tus me nyuam tsis yog hais tias tus me nyuam pham nphoob, kuj yog ib tug me nyuam me me, aiv ib yam li tej laus lawv tham, taub hau ces luaj li lub me poov xab, ho tib tug me me mas luaj nkaus caj npab, tej me kav tes kav taw ces luaj li qws nruas li tham ntawd xwb. Ces thaum no yus yuav muab nws coj los mus qhwv los twb tsis paub qhwv, yuav muab nws coj los mus pub mov pub mis los twb tsis paub tias yuav muab ua li cas rau. Mas nyob rau thaum ub mas txom txom nyem kawg nkaus li na. Ces yeej tsis muaj ua nim no mis nyuj, yeej tsis muaj a has pub mis li, ces tsuas yog cov laus lawv muab txhuv coj mus zom mos mos lossis yog tias muab cov nplej coj mus tuav mos mos ces koj mam coj los mus ua me me kua dis, ces mam li mus muab cov uas kab tsib coj los mus ua cov suab thaj, ces muab me me aiv suab thaj coj los mus tso kom qab nplim nplis zoo nkaus li kua muag. Ces muab me me ntsev tso rau xwb ces txawm li muab pub tus me nyuam xwb. Ces pub pub tus me nyuam ces tus me nyuam nim no ua tiag ntxeem ua tiag ntxeem, tom qab ntawd tau li peb lub xyoos, ces tus me nyuam no thiaj li loj hlob me ntsis tuaj thiaj nyuam qhuav txawj zaum xwb na. Ces txoj kev tus me nyuam mos es leej niam tau tso yus tseg es yus tsis muaj mis es tau tso yus tseg ces thiaj txawj txom nyem tshaj plaws li na ib tsoom kwv tij. Ces yog li no, thaum no ces tus me nyuam txawj zaum lawm lauj. Ces tus me ntxhais, nyob li tus me ntxhais Nkauj Ntsuab ntawd, twb ho muaj hnub nyoog li 11 12 lub xyoos, twb nto plaws ib tug me nyuam hluas nkauj lawm. Ces sij hawm thaum ntawd ces nyob li Ntxoov Riam txiv ntsia ntsia tus me ntxhais, ntsia ntsia Ntxoov Riam, zoo nkaus li Ntxoov Riam tsis muaj poj niam los ntshe lub neej yuav tsis kawg. Ces Ntxoov Riam txiv thiaj hais rau Ntxoov Riam tias, Me tub, txawm nyab tso koj tseg lawm los koj twb los mus tu tu tus me nyuam no tau li ob peb xyoos no, es me nyuam los twb loj hlob me ntsis twb txawj zaum zoo li no lawm thiab, ces tam sim no twb muaj Nkauj Ntsuab thiab ces hais no rau koj los mas, nim no ib lub neej yeej txom txom nyem na, tu tu me nyuam tau peb xyoos no ces yeej txom txom nyem lawm. Tab sis kav tsij mus nrhiav poj niam los mas, tshuav kuv ua txiv nyob qhov no, ces kuv los kuj tsis muaj nyiaj thiab, ces tshuav li ib nyuag choj qhov no, kav tsij mus saib thiab seb puas nyiam tej tug hluas nkauj qhov twg lossis puas muaj poj ntsuam nkauj fa qhov twg, es kav tsij yuav ib tug coj los nrog yus nyob es coj los tu yus nim no lub vaj lub tsev, es nrog yus mus ua noj ua haus yus thiaj paub khwv noj khwv haus. Ces thaum no ces Ntxoov Riam txiv txawm hais li no rau Ntxoov Riam no na. Ces yog li no Ntxoov Riam xav xav ces, yog li ntawd ces mus los kuj mus. Nyob rau sij hawm ntawd ces Ntxoov Riam thiaj li tau tawm hauv Ntxoov Riam lawv lub zos mus. Ces Ntxoov Riam txawm yuav mus nrhiav poj niam no. Ces Ntxoov Riam txawm mus nrhiav poj niam ces txawm mus yuav mus rau puag tom zos Nplog mus ces mam li mus txog rau puag nraum zos Hmoob no na. Ces ua cas Ntxoov Riam mus ces mus tau li tsib rau hnub los sis yog 10 tawm hnub ntawd ces tsis pom Ntxoov Riam los li na. Ces nyob nyob muaj ib hnub ces lawv thiaj li tau xa xov tuaj tias, o, muaj ib tug neeg tuag puag tom uas nim no dhau plaws Nplog zos mus yuav lawm nraum uas zos Hmoob. Es yog li no es tus neeg tuag nraud es yog leej twg? Es seb nyob rau puag tom zos tom no es puas muaj leej twg, tej tug neeg tuaj mus dhau kev ya kev ya ncua, es puas muaj neeg ploj mus zoo li cas no na. O, sib nug sib nug los ces thiaj hais tias yog li no mas tshuav Ntxoov Riam xwb na. Ntxoov Riam thiaj tuaj mus yos ua si, tuaj mus tham hluas nkauj lawm no na. Thaum ntawd ces nim no uas Ntxoov Riam txiv xav zoj tias tsam yog Ntxoov Riam, ces Ntxoov tsis pom los ces Ntxoov Riam txiv thiaj hais kiag rau tus me ntxhais Nkauj Ntsuab tias, Me Ntsuab, koj nyob es koj ua mov rau tus me yau no noj, es yog li no ces txiv yuav mus xyuas, yawg yuav mus xyuas seb puas pom koj txiv tso. Hnov hais tias muaj ib tug tuag puag nraud es koj txiv twb mus tau li 10 tawm hnub li no lawm es mus saib thiab seb puas yog koj txiv no na. Ces thaum ntawd ces Nkauj Ntsuab yawg los sis Ntxoov Riam txiv thiaj li tau muab kev sim mus. Ces txawm mus txog puag nraum zos Nplog rau puag nraud ces mus txog ces txawm yog Ntxoov Riam tiag. Ntxoov Riam tuag ces lawv muab uas luag mus pov rau nram kwj deg. Ces muab coj mus pov rau nrad ces Ntxoov Riam txiv thiaj tau mus saib mus xyuas. Ua cas mus txog ces txawm yog Ntxoov Riam tiag, tab sis mus txog ces Ntxoov Riam twb lwj lwj lawm. Ces thaum no leej txiv hlub hlub ces leej txiv thiaj mus saib thiab seb yog ua cas. Nyob rau thaum no mas txawm pom nyob rau ntawm nrab qaum ntawm no, tshab plaws rau ntawm no ntshe yuav yog tub sab tua, es ntshe yog lawv xav tias tuaj mus dab tsi ces ntshe tub sab muab ntaus tuag no na. Ces Ntxoov Riam hlub hlub ces Ntxoov Riam txiv hlub hlub Ntxoov Riam ces quaj quaj txaus. Ces Ntxoov Riam txiv thiaj li maj mam luag nim no Ntxoov Riam tawm hauv tus niag kwj hoob hauv, mas kas mas twb luaj nkaus nim no cov rawg cov xib xub ntawd lawm. Ho yoov mas ya ntawg nqeeg xwb, tsw tsw lwj tas siab tas ntsws. Ces thiaj tau muab luag tawm hauv tus kwj hoob hauv los, coj los rau pem toj zog pem no ces txawm li mus qiv nplog uas nim no riam txhuas tuaj, ces thiaj tau mus txiav tsuag tsuag ib co xyoob coj los mus pua kiag rau lub qhov hauv, ces txawm li muab Ntxoov Riam dov zog rau qhov ces thiaj tau muab faus rau hauv lawm xwb na. Ces dhau ntawd los ces Ntxoov Riam txiv mam rov qab los tsev, ces thiaj li tau los mus muab uas Ntxoov Riam tso plig. Thaum uas muab tso plig ces Ntxoov Riam cov dab laug cov kwv cov tij tuaj txog lauj, ces lawv thiaj hais tias ntshe yog tub sab tua yuav choj nyiaj ntawd xwb no. Ces thaum uas Ntxoov Riam tuag tas li no ces tshuav Ntxoov Riam txiv los mus yog niam yog txiv, thiab ho los mus tu nyob li tus me nyuam ntsuag me me aiv es thaum leej niam tuag tso tseg rau Ntxoov Riam ntawd na. Ces tus me nyuam no mas twb muaj 3 xyoos lawm os. Ces yog ib tug me nyuam uas cawb cawb pob ces tsis tau mis noj ces tus me nyuam nyuam qhuav txawj zaum thiab tuav qhov twg los sawv tsees sawv tsees xwb no na. Thaum no ces tshuav leej yawg thiab tshuav uas tus ntxhais Nkauj Ntsuab nkawd ob leeg thiaj sib pab tu tus me nyuam. Ces lub sij hawm ntawd ces leej yawg thiaj li tau coj tus ntxhais Nkauj Ntsuab thiab lawv cov nyuag niam txiv tub ntsuag, ces lawv txawm mus luaj tau ib daim teb mus ntawm lawv zos mus thaj tsam li nim no uas ib nyuag xuab moos tawm kev ntawd los mas ces thiaj yuav mus txog ntua rau ntawm uas Nkauj Ntsuag thiab lawv pab txiv tub ntsuag ntawd lawv daim teb ntawd no. Ces nyob rau ntawd mas kuj muaj ib tug dej kuj yog me me aiv dej hav iav zoo zoo ua pas ntses, thiab yeej zoo zoo ua tsev yug qaib yug os rau ntawd no na. Ces thaum no Nkauj Ntsuab yawg hais tias txom nyem thiab ces tsis muaj chaw khwv nyiaj khwv txiaj ces Nkauj Ntsuab yawg thiaj tau mus khawb lub niag pas ntses. Ces txawm cia Nkauj Ntsuab lawv nyob rau ntawm lub pas ntses ntawd. Ces sij hawm ntawd ces ua qoob ua loo ua pob kws los yeej muaj txhab nplej txhab pob kws nyob rau ntawd tag nrho no. Ces twb nyob nyob tau li ob peb xyoos tom qab thaum no Nkauj Ntsuab twb muaj hnub nyoog li 15 16 xyoos lawm. Ces sij hawm ntawd ces nim no Nkauj Ntsuab tus nus nim no ntsuag me me ais ntawd na, ces txawm mob mob tas zaj tas zog ces txawm kho li cas los tsis zoo, kho li cas los tsis zoo li na. Ces nyob li muaj ib hmo, ces hmo ntawd ces Nkauj Ntsuab yawg thiaj hais rau Nkauj Ntsuab tias, Me ntxhais, hmo no es koj nyob koj pom tau luag es koj zov tsev, zov teb zov qaib ntawm no, es nyob li yawg yuav coj koj tus me nus lossis yog nyob li yuav coj tus me nyuam no mus rau tim tsev, es yuav mus hu ib thaj neeb tuaj ua neeb saib es thiab saib yog tim dab tsi tso. Es nim no koj nyob es koj pw zov qaib nawb es koj pom tau luag no na. Ces Nkauj Ntsuab, xws li Nkauj Ntsuab txawm hais tias, Yawg, es kuv twb tsis tau luag li es yuav ua cas? Me ntxhais, yeej tsis muaj dab tsi os, yeej yog yus tej liaj tej teb, yus ib txhiab ib txhis yeej pw. Es nim no koj pw twj ywm es tag kis yawg mam li tuaj na. Yawg tuaj es nim no wb mam rov qab pw dua es mus ib thaj neeb saib koj tus me kwv seb yog li cas tso. Ces nyob rau thaum no tus leej txiv yawg yuav coj mus los tshuav tej niag qaib npua pawg pes lug na. Ces Nkauj Ntsuab xav xav ces Nkauj Ntsuab thiaj tias, Ua li mas yawg, yog li ntawd ces koj mus na, koj mus es koj mus tsuag tsuag es tag kis koj rov qab tuaj yawg os, es kuv twb tsis tau luag, kuv yeej tsis tau pw ib leeg zoo li no li os yawg, es koj mus tsuag tsuag tuaj na, no na. Mas tus ntxhais Nkauj Ntsuab ntawd mas yog ib tug ntxhais hnub nyoog li 15 16 xyoo, ces nws kuj txawm yog ib tug ntxhais uas yeej zoo zoo nkauj. Ces ib yam li Hmoob tham lossis Hmoob ib txhis hais ntawd, plhu mas liab plaim, nim no plaub muag kev zees cuag rheeb caum yaum ho plaub hau dub nciab ntxhee yees xwb no na. Ces nyob rau thaum ntawd txawm tab tom nto hluas nkauj 15 16 xyoo ces yeej tsis tau paub tham Hmoob li cas thiab no na. Ces sij hawm ntawd ces ob tug ntawd mas yog kiag nyob li uas nim no Nkauj Ntsuab ob tug dab laug hauv tsev, Nkauj Ntsuab niam ob tug nus kiag xwb. Ces ob tug nus ntawd mas yeej muaj hnub nyoog lawm no, ob tug nus ntawd na, ib tug mas yeej muaj 30 tawm xyoo lawm, ho ib leeg no mas nim no twb muaj hnub nyoog li 25 26 xyoo lawm. Ces nyob rau hmo ntawd ces tab tom hais tias ob tug dab laug ntawd nkawd ho yuav tuaj mus yos hav zoov, tuaj mus rau puag nraum uas nim no Nkauj Ntsuab lawv lub tsev xa nam dhau rau sab nraud es yuav tuaj mus zov npua teb tua kauv tua nploos noj txiv hmab txiv ntoo rau puag nraud no na. Ces thaum no ces txawm los mus ntsib uas nyob li Nkauj Ntsuab yawg es tus me nyuam los txog rau puag tom kev no na, ob tug dab laug na. Ces ob tug dab laug mas yeej nrog uas nim no Nkauj Ntsuab niam hu Nkauj Ntsuab yawg ntawd hu ua txiv no na. Ces thiaj tau hu tias, Ub txiv, es ua cas koj uas ho yuav los mus tsev los mus dab tsi es koj ho ev tus me tub los mus tsev no na? Ces Nkauj Ntsuab yawg txawm hais rau ob tug dab laug tias, Ub me nyuam, twb yog hais tias wb yuav mus, kuv yuav ev kuv tus me nyuam no mus tsev ua cas kuv tus xeeb ntxwv no nkees nkees pheej tsis xis neej es kuv yuav mus hu ib thaj neeb tuaj ua neeb saib. Ces lub sij hawm ntawd ces nkawd txawm tias, Ub, yog li no mob li cas? Ces ob tug dab laug txawm xuas ob tug me nyuam tas. Ces ob tug dab laug ntawd nkawd txawm hais tias, Yog zoo no lawm ces kav tsij coj mus tsev mus nrhiav neeb nrhiav tshuaj rau es ua neeb saib ua neeb kho rau, yog tias xis neej li cas mas rov qab tuaj no na. Ces leej txiv yawg mas yeej los laus lawm os, tab sis mas yog ib tug neeg yeej tseem khov kho, muaj hnub nyoog li 60 tawm 70 lub xyoos lawm no na, plaub hau yeej dawb paug lawm no ntag os. Ces yog li no ces thaum no Nkauj Ntsuab yawg txawm los mus dhau lawm lauj. Ces Nkauj Ntsuab lawv ob niag dab laug ntawd txawm tuaj mus no na. Txawm tuaj ces ua cas thiaj li tau tuaj txog puag tom uas Nkauj Ntsuab lawv lub tsev teb yug qaib yug os tod. Tuaj txog ces Nkauj Ntsuab tseem tab tom tsuas tsuas zaub npua no na. Nkauj Ntsuab tseem tsuas tsuas zaub npua ces tab tom yuav pub qaib pub npua ces pom dab laug tuaj mus ces Nkauj Ntsuab tseem xav tias yog dab laug xwb ces ub ua cas Nkauj Ntsuab yeej tsis hu thiab os. Ces ob niag dab laug ntawd txawm ncaj qha los ntawm Nkauj Ntsuab ces txawm hais Nkauj Ntsuab tias, Me ntxhais, nim no uas neb puas muaj ntsev lawm? Yog muaj ntsev no ces nqa ib qho ntsev ib pliag wb thiaj li tau noj hmo no na. Ces Nkauj Ntsuab txawm tiaj lias mus muab kiag ib qho ntsev ces Nkauj Ntsuab txawm tias, Dab laug, es yog li no neb yuav mus dab tsi? Ob niag dab laug ntawd txawm hais tias, Me ntxhais, twb yog wb yuav mus yos hav zoov rau puag saum roob saud, es nim no koj ib leeg pw xwb los? Nkauj Ntsuab txawm teb tias, Aws, dab laug, kuv ib leeg pw xwb os. Me ntxhais, koj ib leeg koj puas tau luag na? Ob, dab laug, kuv yeej tsis tau pw ib leeg zoo li no kiag li tab sis hmo no twb yog kuv yawg coj kuv tus me nus mus ua neeb rau tom tsev tod lawm es tsis muaj neeg zov tej qaib tej os ntawm no es kuv thiaj lam zov, yog tsis li ntawd ces kuv yeej tsis zov li, kuv yeej tsis tau luag. Ob niam dab laug thiaj hais rau Nkauj Ntsuab tias, Me ntxhais, koj txhob ntshai os, dab laug twb tuaj lawm es nim no ib chim zog dab laug mam li rov qab los ua me ntxhais luag na, no na. Ces Nkauj Ntsuab kuj zoo siab ces Nkauj Ntsuab kuj tias, Li mas dab laug, yog li ntawd ces ib chim es neb los ua kuv luag, nim no kuv twb tsis tau luag. Ces ob niag dab laug ntawd tham tas li ntawd xwb ces ob niag dab laug ntawd txawm cia li mus na. Ces yog ob niag dab laug ntawd mus ces xyov yog nkawd txawm mus xav nkawd li cas, ces nkawd twb mus zov zov nas zov nploos ib chim, nim no thaj tsam 10 moos 11 moos ntawd, ces ntshe lim tawm lawm ces nkawd txawm tua tau ib tug nploos no. Nkawd tua tau ib tug nploos ces thiab tua tau ob peb tug nas, ces nkawd thiaj yuav rov qab los mus tsev no na. Nkawd los txog ntawd ces xyov nkawd twb yuav los mus dhau los xyov nkawd yeej lub siab yeej phem ntag. Ces nkawd los txog ces nkawd txawm mus tsa Nkauj Ntsuab tias, Me ntxhais, sawv, sawv es wb los lawm es nim no puas tshuav mov lawm no na. Ces Nkauj Ntsuab tias, Dab laug es, mov es tshuav tab sis cov niag mov to tawv xwb, cov niag mov tsig uas tsig kws ntawd to tawv xwb es neb puas noj? Me ntxhais sawv los nim no ua ib qho mov wb noj no na, rau qhov tias ob tug no mas yog ob tug dab laug kiag uas Nkauj Ntsuab niam ob tug nus kiag li tas kuv hais ntawd no na. Ces Nkauj Ntsuab los kuj ntseeg ntseeg siab xav tias yog niam yog txiv xwb ces yuav ua tsis tau li cas rau Nkauj Ntsuab, thiab ntshe los yuav tsis muaj ib nplooj siab phem li no na. Rau qhov tias yav tas los los Nkauj Ntsuab yeej ib txhis ib txhis nrog lawv nyob koom zej koom zos, ces Nkauj Ntsuab los nim no ntsia los thaum xub los lawv yeej hlub hlub Nkauj Ntsuab. Ho Nkauj Ntsuab los yeej kav keev mus pab tej dab laug ntawd ua liaj ua teb thaum Nkauj Ntsuab uas ua liaj ua teb tej tiav tag lawm na. Ces yog li ntawd ces nyob rau hmo ntawd ces nkawd txawm li los muab ib tug nploos na, txawm los mus muab ib tug nploos coj los mus kuam ua rau lawv noj ces noj tag ces ub thaj tsam thaum 11 moos, nim no 12 moos rau 1 moos ntawd lawm lauj, ces lig lig lawm no ces Nkauj Ntsuab txawm mus pw ua ntej lawm no na. Ces yog li no ces ob niag dab laug ntawd txawm sib tua tswv yim ces ub, yog li no ces nkawd txawm li uas nce mus nrog Nkauj Ntsuab pw ntawm txaj no na. Ces nce nrog Nkauj Ntsuab pw ces nim no txawm muab Nkauj Ntsuab mom ces yuav muab Nkauj Ntsuab xyuas no na. Ces Nkauj Ntsuab txawm nti ces Nkauj Ntsuab thiaj tias, Dab laug, ua cas yog neb xwb neb ua dab tsi li koj rau kuv no na? Thaum no ces Nkauj Ntsuab nti ces Nkauj Ntsuab quaj lawm ces ob tug dab laug ntawm no nws cia li los mus muab Nkauj Ntsuab khi, muab kiag Nkauj Ntsuab cov lab se coj los khi kiag Nkauj Ntsuab ob txhais tes, ces muab kiag nim no uas ob txoj nim no hlab se coj los khi kiag ob txhais ko taw nrhab ceg kiag dav li no ces ub, txawm cia li uas ob tug dab laug no txawm cia li muab Nkauj Ntsuab xyuas, muab Nkauj Ntsuab ua dev ua npua muab quab yuam zoo li ntawd no na. Ces Nkauj Ntsuab ces ntshai li ntshai, quaj los quaj tsis taus ho qw los qw tsis taus li thiab ces nyob rau tom hav fab hav zoov thiab ces tsis muaj leej twg hnov tsis muaj leej twg pab ces ob niag dab laug ces nuam thaj sib yog ntso, tij xyuas tas kwv xyuas, kwv xyuas tas tij xyuas ces hmo ntawd ces xyuas ib hmos no na. Ces ub, tsis hais tias xyuas ces xyuas zoo zoo xwb. Nkauj Ntsuab qw ces tas zaj tas zog ke ntaus ke xyuas ces ua cas ib chim xyuas tas thaj tsam 3 moos 4 moos ntawd ces Nkauj Ntsuab cia li ua niag looj lom ces Nkauj Ntsuab twb yuav tuag no lauj. Thaum Nkauj Ntsuab yuav tuag zoo li no ces nim no uas ob niag dab laug ntawd paub tias zoo no mas yog Nkauj Ntsuab tsis muab nws xyuas mas tej zaum nws yuav qhia rau tej niam tej txiv thiab qhia rau uas cov kwv cov tij ces tuag lauj zaum no na. Yog zoo li no lawm ces nws yog ib niag ntxhais ntsuag xwb, ces tsis muaj leej twg paub tsis muaj leej twg pom no na. Ces sij hawm ntawd ces nkawd thiaj li tau uas muab kiag daim niag nim no hnab tsaj, ces txawm muab Nkauj Ntsuab coj los mus ntim kiag. Ces muab qhwv kiag Nkauj Ntsuab ces txawm cia li uas rho ob qws rau Nkauj Ntsuab taub hau. Ib yam li uas muab daim ntawd qhwv kom Nkauj Ntsuab txhob pom ces rho ob qws Nkauj Ntsuab taub hau ces ntshav tawm plaws ces Nkauj Ntsuab txawm tuag no na. Thaum uas Nkauj Ntsuab tuag lawm ces txawm li muab uas nim no Nkauj Ntsuab kwv li no mus rau sab tom lub niag hauv paus ntoo qaub ces nyob rau tod mas yog ib lub hav iav no. Yog ib lub hav iav ces Nkauj Ntsuab lawv lub niag pas ntses ces yeej nyob rau sab nram no. Yug qaib yug os nyob rau sab nram no ces nkawd coj mus faus rau pem qaum pas ntses ntawm lub niag hauv paus ntoo qaub, muab log rau hav iav no na. Ces sij hawm ntawd ces muab faus ntawd ces ob niag dab laug ntawd txawm cia li uas nim no ntshai na, ces nkawd txawm cia li tu tsuag tsuag nkawd cov niag khoom. Ces nkawd txawm maub puag tom uas Nkauj Ntsuab teb los tod los txog ntua rau tom tsev tom no ces pom kev dawb vog no na, pom kev dawb vog ces hmo ntawd ces Nkauj Ntsuab yawg los twb ho mus ua hu ib thaj neeb tuaj ua saib Nkauj Ntsuab tus nus niaj no ntawd lawm thiab no. Ces sawv ntxov pom kev ntawd xwb ces Nkauj Ntsuab yawg twb yuav rov qab tuaj mus puag tom teb, yuav tuaj mus nrog Nkauj Ntsuab nyob tom teb no tsam ib ntsis ces Nkauj Ntsuab tsis tau luag no na. Ces yog li no ces thaum Nkauj Ntsuab uas nim no yawg yuav tuaj mus ces tab tom thaum ntawd ob tug dab laug twb ho los txog tsev ua ntej lawm. Ces los txog tsev ces nkawd tua tau li ob tug nploos no na, ces nkawd muaj ib tug ua noj rau tod ces tshuav ib tug no na. Ces tus ntawd no mas txawm yuav muab coj los mus nim no ua es mam sib faib ib leeg ib qho no na, ob niag kwv tij ob niag dab laug ntawd na. Ces ua cas nim no Nkauj Ntsuab yawg mus txog puag tom teb ua cas tsis pom Nkauj Ntsuab li lawm ne? Noj tshais tas no mus txog tod tsis pom Nkauj Ntsuab. Xav hais tias ua ntshe tsam Nkauj Ntsuab uas nim no mus ua liaj ua teb, mus txog pem teb los tsis pom Nkauj Ntsuab, mus txog qhov twg los tsis pom Nkauj Ntsuab. Cas zoo nkaus li qaib npua quaj qog qees xwb, tsis muaj leej twg pub qaib pub npua. Pab ua cas xam xam li ntawd rau hauv uas nim no tej txaj tej chaw ua cas zoo nkaus txaj chaw ntxhov tag li no na. Txaj chaw ntxhov tag ua cas ntsia ntsia rau ntawm lub qhov cub ua cas pom muaj ib co koob tsaug poob pawg pes lug rau ntawd. Ua tsis yog hais tias nag hmo es nim no ob niag dab laug no mus yos hav zoov los ho es Nkauj Ntsuab los tsev lawm los yog ua cas ne? Ua cas los ua twb los ua nqaij tsaug tej no, nqaij tsaug nqaij nploos tej no noj tas, ho tsis pom Nkauj Ntsuab no na. Ces txawm xav tias ntshe Nkauj Ntsuab nrog dab laug lawv los tsev lawm xwb ntshe tsis tau luag no na. Ces thaum ntawd leej txiv yawg ntawd twb los mus pub qaib pub npua tej ntawd tag ces twb mus ua teb ces ib chim tav su dua ces hnub qaij lawm lauj, tsis pom Nkauj Ntsuab tuaj qhov twg tuaj los qhov twg los. Ces leej txiv yawg xav xav ces txiv yawg nyuaj nyuaj siab na, ces txiv yawg thiaj li thiaj li mus puag tom tsev ces mus txog tod ces nyob li nim no uas thiaj li tau ntsib ob tug dab laug lossis yog hais tias nyob rau tod ces txiv yawg thiaj nug tias, Me nyuam, nim no Nkauj Ntsuab puas nrog neb los es nag hmo neb twb los pw tom tsev teb, nim no Nkauj Ntsuab puas nrog neb los no na? Ces thaum no ob niag dab laug ntawd txawm teb tias, Nag hmo es wb los txog tom teb tod kawg los mas, wb twb los ua nqaij nploos tod noj es wb mam li los tsev. Es yog li ntawd wb los Nkauj Ntsuab yeej tseem nyob Nkauj Ntsuab a no na. Ces Nkauj Ntsuab yawg txawm nrhiav nrhiav tias npab ua li ntawd es niag me nyuam no mus qhov twg lawm. Ces Nkauj Ntsuab yawg nyuaj nyuaj siab tas zog li os. Ces Nkauj Ntsuab yawg yeej ua los mus nrhiav tom teb tag, nrhiav tom vaj tom tsev no tas los yeej tsis pom. Pw hmo ntawd ib hmo yeej tsis pom Nkauj Ntsuab los qhov twg los li thiab. Xav tias ab, tsis yog tias Nkauj Ntsuab ib leeg tsis tau luag, nim no Nkauj Ntsuab mus qhov twg lawm ne? Tiag tiag mas Nkauj Ntsuab yeej tsis tsim nyog mus qhov twg na. Nrhiav rau ub rau no ces tsis muaj chaw nrhiav li na. Mus txog puag tim Nkauj Ntsuab niam lub ntxa los tsis pom nkauj ntsuab li ntag lawm. Ces nyuaj nyuaj siab ces nyob rau thaum no nkauj ntsuab yawg thiaj li tau fiv ib lub yeem qaib dawb hais tias seb yog nkauj ntsuab mus qhov twg lawm no ces kom nkauj ntsuab rov qab los, es nkauj ntsuab yawg mam li pauj lub yeem ntawd. Ces nkauj ntsuab yawg quaj quaj nyuaj nyuaj siab ces ua cas tau li ob peb hnub ntawd ces nkauj ntsuab yawg txawm mus ncig ncig txog rau sab tom hauv paus ntoo qaub tom sab hav iav tod ntag. Ua cas mus txog tod es ob niag uas dab laug ntawd mas muab nkauj ntsuab faus ntim rau hnab tsaj ces muab faus ntiav ntiav tab tom av nplooj kiag xwb no na. Ua cas txog rau tod es pheej tsw tsw si ne, yog ua cas? Ces pheej ntsia zoo nkaus xav tias qaib tuag los tsis pom qaib tuag, ua cas lawv tsis pom muaj dab tsi tshwm sim li. Tab sis ua cas ntsia rau ntawm qhov hav iav ntawd zoo nkaus li av tshiab tshiab, thiab zoo nkaus li pheej pom pom muaj muaj kua ntshav tawm tawm hauv los no na. Ces thaum no ces nkauj ntsuab yawg xav zoj tias, Ub, ua cas qhov av no yuav mus txawv tag npaum li? Ces nkauj ntsuab yawg thiaj dawj tsuag dawj tsuag tsuag dawj tsuag tsuag hauv ntawm ntuj, ua cas nkauj ntsuab es twb tuag rau hauv lawm. Ces sij hawm ntawd ces, Ub, yog li no ces muab nkauj ntsuab rub rhe los ces nkauj ntsuab twb tib tug uas nim no tuag ntxhais taw dawb paug lawm na. Ces sij hawm ntawd ces chim chim tus nim no nkauj ntsuab yawg siab, rau qhov tias nyob rau thaum ntawd yus yeej tsis pom tub sab li thiab na. Ces chim chim yawg siab lauj, ces yawg yuav mus hais, yawg yeej paub hais tias yuav tsum yog ob tug dab laug lawm xwb xwb, yuav tsum yog muab ntxhais tua lawm xwb. Ces yawg yuav hais los thaum no yus ib leeg los mus nrog lawv nyob twm zeej twm khawv tsis muaj kwv muaj tij na. Rau qhov tias nyob rau yav ntuj qub qab thaum ub ntawd peb Hmoob mas siab phem phem li lim hiam. Yog hais tias koj muaj kwv tij coob ces koj txawm yog nom yog tswv, koj muaj kwv tij tsawg ces koj txawm yog qhev, lawv txawm ua caij tsuj saib tsis taus koj xwb no. Ces sij hawm ntawd ces thiaj li ua rau nim no uas tus ntxhais nkauj ntsuab no tuag ces leej txiv yawg ces chim siab ces tsis pom qab hais rau leej twg ces leej txiv yawg thiaj li tau nqa kiag taus thiab nqa kiag piab ces thiaj tau mus ev kiag tus me nyuam ces ob tug txiv tub txawm mus ntov ntoo na, txawm mus phua tau ib hwm ntoo los. Ces coj los mus muab nkauj ntsuab nim no tso plhuav rau saum lub hleb ces thiaj tau muab nkauj ntsuab faus kiag rau ntawm qaum tsev ntawd lawm. Thaum uas yuav muab nkauj ntsuab faus ces leej txiv yawg ces chim siab tas zaj tas zog. Ces leej txiv yawg thiaj li tau los mus txiav kiag tau nkaus nim no ib yav qos tsov. Ces txawm muab ntsaws kiag rau nkauj ntsuab qhov ncauj ces leej txiv yawg thiaj hlawv kiag tau ib nim no txaug tau ib ntshua ntawv, thiab muab kiag tau ib pob xyab coj los mus hlawv kiag rau nkauj ntsuab. Nkauj ntsuab yawg thiaj tias, Me ntxhais, tam sim no es nim no koj thiaj paub thiaj pom tus neeg siab phem lim hiam rau koj. Yawg ces yawg twb tsis pom os mog me ntxhais, yawg tsis paub tias yog leej twg, yawg hais tsis tau thiab wb tsis muaj kwv tsis muaj tij, tsis muaj txiv tub ces lawv txawm ua phem phem rau koj los tsis pom qab hais tau li cas rau koj, thiab yeej mus hais tsis tau leej twg li. Tam sim no koj thiaj paub thiaj pom, es koj mus txog rau hauv nruab yeeb es koj mus ciaj dab, ces koj rov qab los cab, koj rov qab los mus tos, los mus nim no tsim pauj nyob li nim no tus neeg los mus ua phem rau koj ntawd nawb mog. Ces txawm tham li ntawd no. Ob, muab faus tag ces leej txiv yawg ces chim siab ces leej txiv yawg yeej tsis los rau tom zej tom zos no lawm. Ces leej txiv yawg cia li ev tus me nyuam ces muab qaib ntes, nim no tau li cas ces ntes li ntawd, ho nim no muab qaib tua los mus muab tsuav ntim rau tog raj xyoob, ces muab tua qaib tua noj ua dog ua dig ces tus leej txiv yawg thiaj tau khiav rov qab los nyob rau puag nraum uas cov kwv cov tij lawv lub qub zej qub zos uas nyob rau puag nraum no lawm na. Ces thiaj tau ua ib siab los mus tu tus me nyuam tub ntsuag tub xeeb ntxwv nyob rau puag nraum no. Ces nyob nyob tsis ntev tom qab ntawd tau li peb hlis kiag xwb na, ces thaum ntawd ces thiaj li nyob rau hauv uas tus dab laug lawv lub zos. Ces thiaj txawm tau muaj li nim no uas ib rooj tshoob rooj kos lawv ua noj ua haus nyob rau hauv. Mas txheej thaum ub mas lawv haus cawv loj loj tas zog, muaj ib rooj tshoob rooj kos. Ces sij hawm ntawd ces ob niag dab laug ntawd mus noj tshoob ua ke ces nkawd txawm zaum ua ke no na. Nkawd zaum ua ke ces nyias sib tham nyias zom zaws li lauj. Ces nyob rau thaum no lawv txawm tham txog mus rau ntawm uas Nkauj Ntsuab yawg no na, ces lawv txawm hais tias npab ua cas tsis pom yawm yij yawg lossis yawm yij txiv lossis yog tias Nkauj Ntsuab yawg twg li lawm ne no na. Ces ob niag kwv tij ntawd qaug cawv tsawv thiab os, ces niag tij laug txawm hais tias, ntshe nws tsis kam los koom peb lawm es ntshe uas nws niag tub los tuag, niag nyab los tuag es ntshe niag ntxhais los tuag lawm es ntshe nws tsis los koom nws ces chim siab xwb os no na. Ces thaum ntawd ces lawv muaj noj muaj haus, cov niag neeg nyob thoob plaws lub niag zos tuaj noj tuaj haus ces lawv txawm nug hais tias yog ua cas es tus ntxhais tuag thiab los no. Ces ib niag txawm tias, yus hais tsis tuag thiab lawm a no. Tus niag yau na, tus niag yau txawm teb tias tuag thiab lawm a. Ces lawv tias ua cas tuag na no. Xyov thab paub, twb yog hais tias thaum ntawd es twb yog niag tij laug hlob ntawd nws kom wb los, wb los mus tua nploos los noj es nws txawm cia li los mus muab Nkauj Ntsuab ua es nws muab Nkauj Ntsuab coj mus lo hav iav lawm no na. Ces yog li no ces lawv txawm tias tiag los dag na, tiag ho no lauj. Ces ob niag txawm tias sib liam ces ob niag txawm cia li sawv los sib mos sib ntaus. Ces koj hais tias koj, kuv hais tias kuv lauj, ces sib ntaus ces txawm yog sib tua no na. Ces thaum ntawd cov niag kwv tij lawv thiaj li tau nug hais tias ua cas yog teeb meem dab tsi tiag no na. Ces lawv thiaj piav tias ob niag ntawd sib liam hais tias, ob niag kwv tij sib liam hais tias nkawd muab Nkauj Ntsuab mos, muab Nkauj Ntsuab tua coj mus log tom hav iav lawm no na. Ces sij hawm ntawd mas lawv yeej tsis paub hais tias yog Nkauj Ntsuab tuag li, rau qhov tias Nkauj Ntsuab tuag ces Nkauj Ntsuab yawg ces chim siab ces nim no Nkauj Ntsuab yawg mus nrhiav tau no na, mus nrhiav tau ces Nkauj Ntsuab yawg txawm cia li muab Nkauj Ntsuab faus tas rau ntawm qaum tsev xwb ces Nkauj Ntsuab yawg txawm khiav mus raws kwv raws tij lawm, yeej tsis los qhia rau cov neeg nyob tom zej tom zos no paub ces tu tu siab cia li mus li ntawd xwb ces cov uas neej cov tsav ntawm uas nim no Ntxoov Riam cov dab laug ntawd los yeej tsis muaj neeg paub li no. Ces ob niag no sib tham sib ntaus ces lawv thiaj keb qhov teeb meem no ces lawv thiaj paub no na. Ob, thaum no thiaj tau muab tham ces lawv paub ces thiaj muaj ib yawg tias, Hwb yus, yog li no ces neb ob kwv tij ntawm neb ces saib tsis taus tus ntxhais Nkauj Ntsuag ces tom ntej no kuv saib na, seb neb yuav zoo npaum cas na. Ua cas yus me nyuam kuj me nyuam tiag na, ua cas yus tus muam yug los npaum li yus yug na? Neb ob tug neb yog dev xwb los ua cas ho yuav mus ua tau li ntawd no. Ces lawv muab cem cem ces tom qab ntawd dhau plaws tsis ntev ntawd xwb ces nim no tus nim no dab laug hlob ntawd ces nws txawm mob mob nws lub taub hau ces tshuav tawg xwb. Ces sij hawm ntawd ces tus dab laug uas hlob ntawd mob mob ces thaum xub mas kuj mob dawb di xwb os, tom qab mob heev heev ces heev zus heev zus ces txawm yuav tawg yuav tawg ces dhau qhov yuav tawg ntawd ces txawm los los ntshav ntswg na. Los ntshav ntswg mas tsis paub hais cas, si lub lawm lub lawm lub lawm lub lawm li no ces txawm si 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 los los tsob tsob ntshav ntswg tau li ib hnub ib hmos. Ces lawv muab cov uas kas, lawv muab cov plhauj taub los mus cug es thiab muab cov tais coj los mus cug cov ntshav ntawd. Cov ntshav uas tus dab laug hlob ntawd tsob ntshav ntswg xwb ntshe muaj ntawm 4 lim 5 lim ntag. Ces tus dab laug hlob ces mam tib tug yuag yuag ces mob mob taub hau ces twb yuav tuag na. Thaum yuav tuag ces tus dab laug mam li hais rau nim no tus kwv uas nrog nws mus tua nploos ntawd tias, Hais no rau koj na, tej zaum ntshe wb siab phem phem wb yuav tsis dim. Es yog li ntawd es kuv mus no ces kuv mus tham rooj plaub seb puas tas. Tsis tas ces koj lawv qab tuaj nrog kuv tham os. Nyias muaj nyias qhov chaw tham na kwv na. Ces txawm tham li ntawd no na. Ces lub sij hawm ntawd ces txawm ua Noog lawv thiaj noog hais tias yog li cas ces thaum uas mob mob yuav tuag ntawd ces ntshe yog dab qhib qhov ncauj. Ces tus dab laug hlob thiaj qhia meej meej tag tag hais tias yog nkawd mus ua zov nploos es nkawd los nim no ua nploos noj ces nkawd txawm muab tus ntxhais ntawd yuam, muab cov kaub lab khi es muab tus ntxhais tua zoo li ntawd coj mus log qhov ntawd lawm. Es yog li no es tus ntxhais ntawd thiaj tuag li ntawd lawm no na. Ces qhia meej meej li ntawd tag ces tus ntxhais txawm cia li uas tus dab laug hlob txawm tuag lawm no na. Thaum tus dab laug hlob tuag tas tau li uas nim no tsis ntev, tau kiag tsib rau hli xwb, ces thaum tus dab laug hlob tuag ces tus dab laug yau ntawd yeej ntshai ntshai kawg nkaus os. Ces dab laug hlob tuag tag nrho tau li tsib rau hli xwb ces tus dab laug hlob rov qab tiaj lias los ces los ua dab ntag na. Ua dab ua ntxoog ua xyw ces rov qab los tos los coj tus dab laug yau. Thaum los tos los coj ces tus dab laug yau ntshai ntshai tus tij laug hlob ntawd. Ces tus dab laug yau pom tus dab laug hlob los ces tus dab laug yau ces khiav li khiav ces txog rau qhov twg los tus dab laug yau yeej hais thiab yeej cem tias koj ua koj, koj lav koj, kuv tsis ua, kuv twb tsis ua koj kom kuv ua, ob leeg mus ua ke yog ob leeg ua. Thaum no ces kuv tsis daws nrog koj daws plaub daws ntug, koj kav tsij mus koj ntag. Ces thaum no niag dab laug yau yeej tham thiab ua niag yeej vwm zoo li ntawd no na. Ces vwm vwm qhia qhia rau teb rau chaw tsis ntev ntawd xwb ces nim no txawm cia li los mus nkas nkas ces txawm cia li los mus pw no na. Thaum uas los mus pw kiag ces lawv thiaj ntoj neeb ntuav yaig saib ces txiv neeb hais tias nyob li uas nim no ob tug no siab phem heev, ces luag tsis txaus siab na. Luag los ces luag yuav los mus coj mus hais plaub hais ntug coj mus teem txim xwb, rau qhov tias luag yog neeg tsis muaj thuv tsis muaj txim. Yus siab phem quaj yus luag tseem muab luag tua thiab ces luag tsis txaus siab ces lawv yuav los mus coj kom tau ces ntshe yeej yuav tsis dim li ntawd na. Ces thaum no poj niam los tus poj niam ces chim thiab ces poj niam tsis xav kho thiab ces poj niam hais tias siab phem npaum ntawd ces tuag los tsim nyog ces tus poj niam tsis quav ntsej xyuas tsis quav ntsej kho ces mob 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 qw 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 ces nim no muaj ib hmo qw qw twb yuav kaj ntug, ces ua cas niag dab laug yau ntawd txawm li tuag lawm na. Thaum uas tuag ces kaj ntug ces niag poj niam mam li mus hais kwv hais tij tuaj mus xyuas ces twb tuag ces lawv thiaj tau muab coj los pam, muab coj los mus ua dab ua qhua tas ces thaum ntawd lawv thiaj li tau mus thov muam phauj tsawm hais tias, kom muam phauj tsawm hais tias nim no ua neeg nyob siab phem siab tsis ncaj tsis ncees ces kom nyias tuag theej nyias lub txhoj, nyias mus nyob nyias lub txim. Es thaum twg yog hais tias nyias nyob tag txim ces nyias mam mus nyias li es kom txhob los mus looj koov txhob los mus hais cov kwv cov tij tom qab nyuj ua nyuj thauj nees ua nees ris ntawd na. Ces muam phauj muab tsawm tas li ntawd thiab ces suav txij thaum ntawd los ces lawv cov kwv tij thiaj nyob ntsiag to thiaj tsis muaj teeb meem dab tsi tshwm sim txuas ntxiv. Ces lawv twb nyob nyob tom qab ntawd ces nim no Nkauj Ntsuab Yawg mam li uas tham qhia hais tias yog nim no ob tug dab laug ntawd muab tua, es ntshe ob tug dab laug no thiaj muaj kev khaum kev npam ces lawv mam qhia hais tias yeej yog ob tug dab laug tua kawg, rau qhov thaum nkawd yuav tuag nkawd yeej qhia tag ib puas yam tsav tias yog teeb meem li cas ces nkawd tua no na. Ces qhov no ces yog qhov hais tias siab phem, nim no quab yuam nkauj ntsuag tus neeg tsis muaj txim es thiaj li khaum thiab npam thiab tuag li ntawd. Es yog li hnub no es kuv los ntsib sawv daws li no xwb es kuv ua tsaug ntau rau sawv daws thiab ua tsaug rau tus yawm txiv koj muab tau koj zaj dab neeg tuaj rau kuv tham, es kuv ua koj tsaug ntau ntau na. Es yog li ntawd sawv daws soj qab mloog lwm thiab seb txoj txuas ntxiv tom ntej no kuv ho yuav muab tau txoj zoo li cas, kuv mam rov qab muab nws tham tuaj rau peb sawv daws mloog ua kev lom zem mloog ua si dua thiab. Es sawv daws nyob zoo, peb mam sib ntsib dua nyob rau lub sij hawm caij nyoog tshiab tom ntej no. Ua tsaug ntau, nyob zoo sawv daws.